Чэ, үтүө кэһэнэ, Михаил Ильич, сөтөгүл. Аа, Дмитрий Иванович, үтүө кэһэнэ. Чэ, кэпсэтэ боппуруоспут маннык бүгүн эмиэ ойбут Михаил Васильевич Ноговицын туһунан кэпсэтэбит. Кини туһунан биһиттэн сүүрэн-көтөн кинигэ таһааран эрэбит. Ахтыы бөһөтө хомуйдубут. Чэ, этэргэ последний штрихи остались. Онон доргуччу оҕус шөйдүк кэпсээн кэбис. Убайын туһунан, коллеган туһунан. Биһи убайбыт Михаил Васильевич Ноговицын биһи убайбыт булаайы. Убайбыт онно биһи коллегам был. Манна биһи үлэлээппит мин 19 сылтан кэлэппиттэн үлэлиитибит бииргэ. Михаил Васильевич туһунан кини тустууга көбөргө ситиһиитин туһунан бары эппиттэрэ буолуо, бэлэпэкки диэн билэбит. Мин кинини тоттон бу коллега быһыытынан, киһи быһыытынан, убай быһыытынан кыратык бэйэм Основном олутун кыртык кэпсээн Руководитель буоларын быһыытынан холобур. Кини как руководитель эттэхпинэ улаана үрдээх исполнительнай киһи. Үрдээх исполнительнай, үрдээх четкай задача турда, четко до конца оҥорор. Толорор. Толорор. Маннык маннык хайдах оҥоробут хайыбыты диэн аайах вопрос ыйытар. Ыйытар диэн уточнять диир буолла. Онно олох тиһэҕэр тиэрдэр холобура. Ол чааһыгар биэбэйбитигэр вопрос суох, олох үчүгэй баайытык үлэлиир. Онтон киһи быһыытынан диэн үрдээх туох киһи буолла? Туох диэххэ сөбүй? Оттон Легендарный убай. Оттон легендарный, аха, легендарный диэн ол борсутук эттэххэ буолла дии. Үрдээх интэриэһинэй личность холобура. Интэриэһинэй, бартыыр элэккэй, Сэмэй барытын наар кинини барыта на позитиве буолар. Оптимист. Оптимист онно хаһан да хомойо сылдьарын. Биирдэ ханаархаабытын көрбүтүм. Ханаархыа да дууһатын таарыттарбытын көрбүтүм. Туохха театрга бити Коркун Коркин андаҕар диэн кэнниттэн онно кыратык Дуо? Убай кыратык хайаабыт этэ. Маннык кыратык хараатын утахпыт этэ. Оттон ол туох булаа кини төһө да инник кини күс таатыр көрдөххө олох таат курдук киһи буолар киһи күстээх анаалаах туохтаах но кини иһин биир тренерин туһугар урук дьарыктаммытын анаан тренерин Дмитрий Петрович Коркин анаан оттон спектакль чой баатык барбытын онньоон кини үрэҕэр тиийэннэр кыратык ытамньыйбыт этэ. Ол иһин ону көрөн мин оттон ой бэйэтэ баастаабын холобура. Онтон былаан туохха легендарный диэн отто таҥа хаба танна хаптаһа дьара холобура элээппэтэ хара чыкыта кыһыл ырбаахыта ини мээнэ киһи кэппэт мин бэйэм мин бэйэм холобура инник Туох буолуон наада буолла туотай? Оттон харатырдаах смелый буолуон наада буолла ньиэгэтэр. Дьонтон уратыга сидьэргэ Ону кини наадыйбат, кини бэйэт оттон силен укулаа. Ол иһин чуоппа киниэхэ четко бассар. Онтон ити үлэтигэр холобура туох видеороликтар бааллар дии даже. Когда видеолар бааллар, кини билиһиттэн Уоттар ити дьээбилиирэ, дьээбилиирэ ити атахтан көмүскэниитэ мээнэ киһи токуйдаабат тохтор. Кэбэрэ дии. Түргэнэ дии. Мээнэ киһи токуйдаабат инник тохтор. Онтон ити сборга хэтэннэр стайки этэ да. Стайки хэтэн ити хаарынан барса ону хүдүбүттэр үһү. Ону тен кэпсээн баар ити эмиэ тугайдар кэпсиилэр буллаа. Аны главный тренер ким диэбиттэрэ? Оччолорго Аха. Туохтан этэ темата? Темата буолла туох диэн. Сборга дьоннор еще баар харчы саас буолла дии. Аа, били хаарын бырахпыта. Мискеге дии. Мискеге. Сбордана дьоннор. Ну, Олимпиада кэми иннинэ. Онно ол алқас тренер Кыыска. Кыһы быраан биһэн. Кыыска те. Оны объяснительный. Дешевлиге. Объяснительный ория. Объяснительный аңардас. Ону токуйдаан үөттэрэ кылыбыр элбэх. Үркүнэ. Аа, токуйдаах иһэр була. Юморда. Титулу барты бир страница толору. Оҕонньор киэнэ. Оҕонньор киэнэ титулу бартын хоруйбут. Онуттан хаамай туга диэн хаар миигин Дойдутаанаа. Бииригилэр теннер. Биир хаалаттан предательский миин. Баран кыыс көрүстэ диэбитэ холобура ити эме үрдээх үчүгэй буолаҕын. Иши бары дойдубун санаамын иҥним бар. Бииргэтэ элбэх этэ. Онтуота элбэх этэ. Аахпыт киһи барытын долгуйар. Аны оттон манна бу туохха манна туохтаах тибиэхэ хостоох хостоох отоһунан эрэ хостоох онно онно эбиэт ас буһарар хайыы манна бу кабинеппытын шыбааты хыт калячы убай тугура буһарбыт Ойын тахсан тахсан картыгын эбиэттээн иккен эбиэттээтик диэбите кыыл этин буһарар брат улаҕаһаабакка дьэрэбит диэбите инигинэн шыбааты тахаммы кэситен шыбаат эбиэттээтибит эбиэттиибит этим бидемеде наһаа бастаан киирбэт булаан бидемеде ойгут кэпсэтээри дии курдук Ашшаагар кидьугубай үчүгэй бэтте. Бойбут Михаил Васильевич тырта бара үрдээх үчүгэй булай. Онтон любой киһини кытта учитель булар. Ити Киевка үөнэ дьэркэмин этэн дьартына дьэркэмин эмиэ ити ойда кэпсииллэр. Хайдах курдук аптарытааттаһы дьыбытын дьон дьон эргэ баастыырын онно онно күрэхтии тэрийэллэрде бырааттын бырааттын ойгуннутин күрэхтиилэрэ Тэнник убайдар бааллара туох булай биһиэхэ эдэр да ыччакка оҕолорго холобур буолар мына Михаил Васильевичка кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Өссө да уһуннук үлэлээтин. Дьоҥҥо дьон түһэргэбитин, норуоппутугар өссө өссө көмөтүн өссө элбэх көмөнү аҕаллын диэн оттон бэйэм баҕа санаабын этэбин. Оттон киһи быһыытынан главное простой үчүгэй киһи. Михаил Васильевич холобура тут маннык тема буолла. Дьонноро иһин биир туох диэн куһаҕана баһа баара дьоно диэн бааллар иһин биир. Онно үчүгэй постоянно үчүгэй эрэ саныыр дьоннор үчүгэй киһи киһиэхэ үчүгэй баара дьоннор бааллар. Любой киһиэхэ бартыыр. Михаил Васильевич оннук киһи киһиэхэ наар дьоҥҥо барыта үчүгэй баар. Кини хаһан даҕаны ол киһи куһаҕан, бу киһи куһаҕан хаһан даҕаны диэн кэпсээбэт. Главное эрэллээх буолабыт да. Эрэллээх. Эттэ да оҕолор барыта. Үчүгэй качестволаах.